sedasama lootuses, et äkki midagi on juhtunud. Ja põdrad on ka nagu väga toredad, mida ma ise nägin. Suur tänu! Suur aitäh väga huvitava ettekande ja väga õpetlike neuroloogiliste lugude eest. Aitäh. Ja kuna me oleme ikkagi endiselt ajahädas, siis ma juhatan kohe sisse ilma küsimusteta. Neeme Tõnissoni, kes on mees nagu orkester, eks ole, et töötab väga mitmetes kohtades, on arstide liidus tegev ja räägib nüüd põhiliselt siis geenivaramu ja ennetavatest testidest. Ja aitäh, Tiina. Ma mõtlesin jah, et kuna geenivaram on viimasel ajal kõvasti uusi doonoreid liitnud ja meil on selge, et liitutakse suuresti ikkagi tagaside kontekstis ja samas on meil käimas koostöös kliinikumi ja PERHiga siis ka üks tagaside projekt, et ma siis, kuna aega on ainult 20 minutit, siis ma põhiliselt keskenduksin geenivarami kontekstis just rinnavähi geneetikale. Aga natukene ka tavaliselt liinise tööle selles kontekstis. Et miks me üldse tahame haiguste geneetilist riski teada? Et see kehtib nii monogeensete, kehtib polügeensete haiguste osas. On see, et haiguste avaldumiseks on vaja ületada teatud lävi. Ja kui me suudame hinnata, kui palju mõnel inimesel on ees juba seda kahjustavat faktorit, siis avab meile võimaluse ennetuseks. Kui me teame haiguste mehhanisme, on selge, et siis meil on ka lihtsam neid ravida. Nüüd, mis eristab neid monogeenseid ja polügeenseid haigusi, et teenist eristavad geenivariandid, et kõik nende monogeensete haigustega seotud geenivariandid on üldiselt väga arvad ja samas nende efekt on väga suur. Kui me räägime polügeensetest haigustest või multifaktoriaalsetest haigustest, kus geneetika võib olla ainult väikese komponendi moodustab sellest haiguse riskist, et siis need geenivariandid on siin, et nad on oluliselt sagedasemad ja need mõjud on palju väiksemad ja neid üksikult ei ole üldse mõtet mõõta, et nüüd tulevadki mängu polügeensete riskiskoorid, mis on puha statistika, mis tegelikult ei vaja üldse mingit meditsiinigeneetikut, ka pärandavus põlvest põlve. No seal on omad korrelatsioonid, aga tegelikult kõige täpsemi me teame seda siis, kui me seda mõõdame. Nüüd monogeensest rinnavähist. Siin klassikaliselt on kõige sagedasemad BRCA1 ja BRCA2 geenid ja nende geenivariandid, mis on siis haigusega seotud. Kaks kõige levimad paigad on siis naistel rinnavähk ja munasärevähk. Ja ma panin need graafikud siia esiteks, et siin on väga hästi näha, et kui me mõtleme, et perekondlik rinnavähk võiks olla see, mis avaldub noore seas, et tegelikult see võib mõlema geenimuutuste puhul avalduda ka päris vana seas. Et me räägime siin kumulatiivsest riskist elu lõpuks, mis võib ulatuda kuskil siin 75-80% juurde, igas valimis on see natukene erinev. Ja ka munasõrjevähi risk on arvestatav, aga olemuselt munasõrjevähk on palju ohtlikum. Et kui me räägime siin riski ennetamisest, et siis see munasõrjevähi riski ennetus on võib-olla isegi olulisem. Meil on olemas kliinised juhendid, mille alusel me siis patsiente uurime, kas neil võiks olla pärilik rinnavähk. Ja esiteks kuuluvad sinna alla siis hetke kokkulepete alusel, mis võivad ajajooksul muutuda. Näiteks need juhud, kelle on rinnavähk avaldunud alla 50. eluaastat. Me oleme tegelikult olnud liberaalsed, et me teame, et kui on kolmik negatiivne rinnavähk, et siis see on natukene viitab BRCA suurema tõenäosusega BRCA mutatsioonide esinemisel ja siis me oleme võtnud ka vanematel inimestel geeniteste. Selge on see, et kui on mitmed juhud perekonnas, et siis on ka suurem näidustus neid isikuid uurida.
kui on kaasuvaid leida , see on näiteks pankreservähk , eesnäärmevähk ja teised , et siis teeme ka lihtsamalt neid uuringuid . või sõltumata east , epitemiaalne munasärvähk , et mida tegelikult on ju suhteliselt harva , munasärvähk võiks olla umbes 1%-l , 1-2% naistest elu jooksul , et siis neid ka uuritakse põhjalikult prakade suus , osas , või meestel rinnavähk . me uurime ka terveid isikuid , et loomulikult , kui on peres juba teada see geenivariant , aga ka juhul , kui ei ole haige isik kättesaadav ja siiski on näiteks noorel , et emal või kuskil sugulastest olnud , lähisugulastest noores eas rinnavähk ja ei saa seda enam otse uurida , või siis on mitmed juhud rinnavähki või lähisugulasel meessoost isikul rinnavähk . et see on kõik standardpraktika , mida me teeme . Ma panin siia paar sellist näidissugupuud , siin ei ole taga tegelikult ühtegi reaalset isikut , aga joonistasin , et mismoodi võiks üks praka suguvõsa välja näha , kui see on siis , ütleme , see noolekesega isik on , kellel me leiame mutatsiooni , noh ütleme , et tal on siis näiteks emal olnud noores eas rinnavähk ja võib-olla ema-emal on ka rinnavähk olnud või munasärjavähk ja ta on surnud , et keda siin võiks siis uurida selle mutatsiooni suhtes , noh , tegelikult eelistatult välistamiseks tahaks ka isa uurida , et kuna seal on jälle omakorda naissoost sugulasi . Kui me nüüd vaatame siis suguvõsa , kus praka mutatsioon on tulnud üle isa , et see on ka üks vale arusaam , et vot mul emas poolses suguvõsas ei ole sellist leidu , et siis tegelikult ei ole põhjust seda otsida geneetiliselt , et on ikka põhjust , see pärandamine ei ole üldse seotud sooga . avaldamine on sooga seotud . et siis võiks siit päris mitmeid üsikuid uurida veel isapoolsest suguvõsast ja noh , välistamiseks ka ema . aga kui me eeldame , et need geenivariandid jaotuvad meestel , naistel enam-vähem võrdselt ja meeste haigestumisriskid on palju väiksemad ja ütleme , et siin ei olegi õdesid-vendi ja näiteks see geenivariant on tulnud üle vanaisa , mis võiks olla 1/4, et siis me ei näe tegelikult mitte midagi . ja see tuleb ka meie geenivarema kogemusest päris selgelt välja , et esiteks need variandid ei avaldu 100%-liselt ja teine asi on see , et ilmselt ikkagi noh , see meessoost isikute kaudu pärandamine , et see siis segab pilti nii palju , et me võime olla täiesti pimedad , ei oskagi leida neid isikuid üles . ja standardpraktika on see , kuidas neid isikuid jälgitakse ka , milliseid ennetavaid meetmeid tehakse , et nad käivad 2 korda aastas ennast arstile näitamas , see on nüüd omaette mõttekoht , et kas sellega tegeleb onkoloog või võiks tegeleda ka perearst vastava kompetentsi olemasolul , kord aastas tehakse neil mammograafiaid , kord aastas MRT-d , alla 40-aastastel on kindlasti MRT tundlikum , käivad nad ka günekoloogi juures 2 korda aastas ja siis teatud vanusest on soovitatav , et eemaldatakse munasarjad ja munajuhad , et kuna see munasarjavähi eelolemas on kehv ja seda ei ole hästi , ei suudeta ikkagi piisavalt hästi varases staadiumis avastada , et siis see on nagu üks asi , mida reaalselt kaaluda . Neid nõuandeid muidugi antakse , esiteks küsitakse , kas on soov veel lapsi soetada , teine teema on see , et praka 1 on see vanusepiir siis enam-vähem 35-40, praka 2 40-45 ja neid prakaleidudega isikuid ikkagi niimoodi elanikkonnas ei ole palju , et geenivaramas me oleme seda ka uurinud , et me noh , ma ei usu , et neid on palju rohkem kui 1 200-st . nüüd kui me vaatame ette tulevikku , et see , mis ma rääkisin , see on standardpraktika niikuinii , et kui me vaatame ette tulevikku , siis meil on suur biopank , õige varsti on 1/5 elanikkonnast sellega kaetud , neil on mingisugused geeniandmed , tõenäoliselt esialgu küll mingisugune kiibiandmestik , mis pigem võimaldab polügeenseid skoore arvutada , aga me leiame ka sealt neid arvugeenivariante . On tulemas tõenäoliselt ka rohkem ja rohkem sekveneerimist , kliinikumis on olemas juba läbi näiteks lastevanemate kaudu , keda te uurinud olete , eks tuhanded isikud , kellel on siis geenipaneelide info olemas , et põhimõtteliselt võiks neid andmeid uuesti kasutada . ja meil siis , meie tegevus geenivaramas reguleerib inimgeeniuuringute seadust , mis ka ütleb , et inimestel on õigus
enda kohta infot teada. Ehkki me peame siis jälgima ka nende õigust mitte teada. Siis on olemas nimekirjad geenidest, milles olevaid haigusseoseisi või tõenäoliselt haigusseoseisi variante võiks isikutele teada anda sõltumata soost ja vanusest, eeldusel, et nad on eelnevalt selleks nõusoleku andnud ja muud kliinilised juhendid. Et näiteks meil on hetkel käimas siis riiklik pilootuuring Ritta-ametmest rahastatuna, kus me püüame kõik geenivaramus leitud monogeense eelsootumusega rinnavähijuhud viia kliinikumi edasiseks käsitluseks. Osa siis on nõustamist kliinikumis, osa nõustamist on Põhja-Eesti regionaalhaiglas. Ja samamoodi käsitleme seal ka kõrge polügeense riskiga isikuid. Et ma näitan teile nüüd, miks meil tundub, et on kiire geenivarama poolt, on ka see, et enamik nendest leidudega naistest on juba 30-ndates vähemalt. Et me teame, et kõrgeriski leidudel enamasti soovitatakse, et nad võiksid hakata käima eriarsti juures kuskil 30. eluaastast, mõõduku riski puhul siis 40. eluaastast ja nad on selgelt üleesindatud, et meil on ka selliseid juhte olnud, kus on ka siis suguvõsas mõni vähijuht maha magatud või ikkagi inimesed ka ise haigestunud näiteks viimase aasta jooksul. Et püüame need võimalikult kähku käsitleda. Hetkel on see rühm umbes 120 isikut, kes on kutset saanud, naised küll hetkel ainult. Ja nendest on umbes pooled on juba käinud, 56 on siin kokku võetud. Ma näitan teile siis mõõduka ja kõrge riski geenivariantide suhet ja ka mis geenides me leidnud oleme. Et me otsisime 11. geenis neid leida, aga valdavalt suutsime siis tuvastada leidud BRCA geenides ja CHEK2 on siis teine, kus et siin on näiteks rinnavähi kõrval teine kõige sagedasem paik on soolevähk. Ja muid geene on siis üsna harva. Kõige keerulisem sekkumise poole pealt oleks TP53 ja Leaf-Romaine sündroom, aga seda meil õnneks ei olegi siiamaani leidnud kliinikumis, siiski kliinise töökäigus on. Nüüd, kui palju teil oli selles uuringurühmas varasemalt vähiaamnes? No üksikutel. 9. Ja meil oli ka küsimus, et kui palju nad võiksid olla eelnevalt nõustatud meditsiinigeneetiku poolt. Et me tegime siin sellele pilootuuringule eelnes veel üks teine pilootuuring, kus ka käis 22 peret nõustamisel. Et nendest 22, nii palju kui me suutsime küsida, et siis ainult üks oli eelnevalt jõudnud meditsiinigeneetikule. Nüüd uuest valimist on siis 5 teadaolevalt eelnevalt nõustatud. Ja mis vähijuhte seal siis eelnevalt leitud oli? Et oli rinnavähki, munasärevähki, neeruvähki ja üks süljanärvavähki ja see oli, okay, see oli CHEK2 leid ka. Aga oluline on siin vaadata, et mis on need haigestumise vanused. Et juhistes oli 50 aastat piiriks siin need BRCA leiud 3-4-st, 4-5, nad ikka nagu kipuvad üle 50 aasta jääma Eestis. Et see on ka see, miks ma soovitaksin neid vanuse piire võtta tõesti mingi orientiirina, et mitte nendesse väga kinni jääda. Siin on see sama pilt graafilisena, aga siin on ka teised, jah, kõik need juhud on siis koos. Nüüd ütleme, et me oleme lühidelt läbi käinud päriliku monogeense rinnavähi temaatika nii kliinises töös kui geenivarema poole pealt, et puudutaksin ka seda polügeenset poolt. Et geneetiline risk on mingi üks suurus, aga me suudame sellest mõõta hetkel ainult osa. Et sellest tuleneb ka, miks need polügeense skoorid ajas järjest muutuvad, et me tuleb järjest enam teadmist nende statistilises seostes, millised variantid võiksid üldse olla haigusega seotud. Ja mis tähendab, et me suudame aja jooksul ka seda tegelikku riski järjest paremini hinnata. Ja siin on siis umbes 1000 ühelnukleotiidse markeri põhjal arvutatud polügeeni riski skoor Eesti valimis.
kus see sinine joon näitab siis rahvastiku keskmist tõenäosust kumulatiivset riski haigestumiseks ja see punane joon koos usalduspiiridega, et siin on siis võetud selle skoori, mis on nagu kaussi kõveramoodi jaotus, et sealt on võetud see kõrgema riskiga 5% naistest. Et see on hetkel meil selline valim, keda me püüame siis arsti vaate välja tuua. Ja esiteks on see, et loomulikult neil on elu jooksul oluliselt kõrgem tõenäosus haigestumiseks, aga siiski, noh, neljal juhul viiest tõenäoliselt ei haigestu. Aga kui me tavaliselt alustame mammograafiat naistel 50-aastaselt, kus tegelikult see lähiaja risk on ikkagi väike, et siis need naised on juba 40-aselt või natuke alla 40 tõenäoliselt samasuguse riski tasemega, et me arvasime ise ja ka eetikakomitee oli nõus, et tõepoolest võiks neid naisi tuua siis tavapärasest varem meditsiinisüsteemi vaata välja, et vaatame kuidas nad on nõus tulema, kui palju me leiame vähijuhte, mis on need psühosotsiaalsed mõjurid, hindame ärevust, oleme väga varmalt nõus kuulama igasuguseid kommentaare, et nad vastavad küsimustikele nii, peale selle info saamist, kui 6 kuud hiljem peaks saama ka pikaajalisi mõjusid hinnata, et saada mingit adekvaatset pilti, et kas sellist käsitlusmudelit ka edaspidi võiks rakendada. Ja mis siis võiks lähitulevik tuua? Et ma arvan, et siin oli juba see teadmatuse moment oli korra laual. Et tõenäoliselt vähemalt mõõduka riski geenivariantide kontekstis ja polügoensete riski hinnangute kontekstis me oleme liikumas selliste kogu riskimudelite, et kus võetakse arvesse nii teadalevad epidemioloogilised riskifaktorid, siis monogeensed leiud, polügeenne risk, pereanamnees ja siis antud juhul on näidatud, kuidas see kõik moduleerib ühe CHK2 leiuga naiste tegeliku riski, et siin me võtame hetkel, et see on mõõduka riski alleel, käsitluses lähtume sellest, et siis tegelikult võib olla, et neist osa on hoopis madala riski naised, osa on hoopis kõrge riski naised, ka siis, kui on näiteks tal lähisugulasel, tema emal on olnud rinnavähk, et siis see tõstab seda riskitaset, aga ka nendest on võimalik leida osad sellised, kes on tõenäoliselt madala riskiisikud ja osad sellised, kes on kõrge riskiisikud. Ja siin on nüüd väga põgus tagasi seda geenidoonorit, et kuidas nemad on hinnanud sellist enda kohta tagastatud infot, et noh, üldiselt suudetakse seda infot mõistlikult võtta. Ka subjektine kogemus nõustamistelt on see, et me ei näe sellist liigset ärevust. Aga muidugi see võib olla, et see tekib hiljem, et sellepärast ongi vaja pikaajalisi mõjusid uurida. Ja siin on kaasatud ka nüüd pereliikmed, et see on kas ka, et viis pereliiget on vastanud samadele küsimustele, et keda on siis selle indeksjuhu kaudu, geenivaramu indeksjuhu kaudu välja kutsutud. Aga noh, see ei ole, see on kaugel veel sellisest lõplikust tõest. Et kindlasti oleme me oma pika teel alles alguses ja ma arvan, et kui Helena Kärinen arvas, et meditsiinigeneetikud peaks rohkem pöörama tähelepanu arvikaigustele, siis mina arvan seda, et meditsiinigeneetikud peaks ka õpetama nii esmatasandit kui teisi eriaste, et kuidas võiks siis selliseid sagedasemaid geneetilisi probleeme edaspidi käsitleda. Ja me pakume geenivaramu kui prospektiivne kohort, et pakume võimaluse edastisteks pilootuuringuteks täiendama oma mudeleid, püüame tekitada siis lähiaastatel töövoo tervisesüsteemi ja loodame, et seadusandlus ja muud kokkulepped selle nende ideedega kaasa tulevad. Aitäh teile! Täna me näeme Tõnissoni ja vist kiired küsimused tulevad vist nii-öelda paneeli lõpus, et paluks siis kindlasti meelde jätta, et kui geenivarama suhtes on küsimusi. Hea meelega vastu. Aitäh. Ja siin siis?
meil on sessiooni viimane ettekanne head kolleegilt Tiina Karelt, kes juhatab kliinilise geneetika keskuses molekulaardiagnostika laborit ja juba sa oled selles vallas ikka tegutsenud tubli 25 aastat umbes. Ja no 23, ja 25, jah, ütleme nii. Et ühest küljest on minu ülesanne lihtne, et rakendused igapäevameditsiinis, meil on siin näiteid olnud väga positiivseid juba, et peaaegu, et mis seal siis ikka rääkida. Teisest küljest ka raske, et ettekanne ikkagi on ja tõepoolest osas slaidid ikkagi kordavad ka seda, mis eelmised kolleegid on rääkinud. Nii, aga mina alustan ajaloost, et meditsiinigeneetika keskus moodustati 1990. aastal, oli ta laste kliinikus ja oli siis geneetilise konsultatsiooni osa ja tsütogeneetika osa ja molekulaardiagnostika keskus, mis siis tegeleb põhiliselt DNA diagnostikaga, millest mina täna nagu kõige suuremas osas räägin, avati alles 96. aastal ja selle üks osa oli tegelikult ka alguses vastsündinute screening. Ja siis nii-öelda esimesed kolm nii-öelda DNA-põhist testi oli ka, et fragiilne X, tsüstiline fibroos ja fragiilse X-i, Duchenne lihastüstroofi, kolm haigust. Õnneks 2008. aastal kaks keskust ühinesid, nii et kõik komponendid on seal praegu koos, ka kõigi nende nii-öelda nii geneetiline konsultatsioon, tsütogeneetika, molekulaardiagnostika ja mõned aastat tagasi, 5-6 aastat tagasi loodi ka siis eraldi screeningu labor, ehk ainevahetuse screeningu labor. Ja et tuletada meelde, et tsütogeneetika tegeleb siis selle 46 kromosoomiga, mis meil igas rakus on, ja DNA-diagnostika tegeleb siis selle DNA-ga, mida meil on siis umbes 3 miljardit aluspaari või nukleotiidi, ja umbes 30 000 geeni arvatakse olevat meie genoomis. Me oleme praegu suurim DNA-diagnostika labor Eestis ja meie partneriteks on samas absoluutselt kõik haiglad üle Eesti. Loomulikult kõige rohkem analüüse tuleb meie enda ülikooli kliinikumist, aga PERHi, Lääne-Tallinna keskhaigla, ITK, kõik nad nii-öelda saadavad meile proove. Ja 23 aasta jooksul, mis me siis tegutsenud oleme, et peab ennast ka kiitma, et hästi palju reklaamib Eesti geenivaramu, et neil on 100 000 täis. Meie võime ütelda, et meie oleme ka 100 000 täis saanud. Ainult, et see on nüüd 23 aasta jooksul umbes DNA-teste on tehtud umbes 58 000 ja kui 40 000 tsütogeneetika analüüsi juurde panna, siis saabki 100 000 täis. Kõik need DNA-d on säilitatud, me ei ole midagi ära visanud, välja arvatud juhul, kui lihtsalt nii-öelda rohkete testimiste käigus on DNA otsa saanud. Ja näiteks eelmisest aastast, et 2018. aastal oli meil siis kokku meie laboris umbes 9000 analüüsi ja kõrvallaboris tsütogeneetikas siis umbes 6000 analüüsi. Ja üks sagedasemaid küsimusi, mida on küsitud ka korduvalt juba sellel samal konverentsil, et missugune teil see seos siis selle geenivaramuga on. Et tegelikult tuleb ütelda, et mõlema loomise juures oli täiesti aktiivselt tegev professor Andres Metspalu, praegu seob meid ka doktor Neeme Tõnisson, kes töötab siin ja seal pool. Aga tegelikult oleme nii, et meie kliinilise geneetika keskuses teostame diagnostilisi teste ja geenivaramu on hetkel teadusasutus ja meditsiiniteenusta ei osuta. Meil omavahel me andmeid ei vaheta, seda ei ole võimalik ka nii-öelda geeniseadusandluse järgi teha. Ja kui ka mõni patsientidest, et on mõlemad pidi juhtumeid, kes tulevad ja nõuavad, et millal saab ometigi vastuse, et ma olen juba ammu geenidoonoriks läinud, siis meie neid andmeid küsida ei saa ja teine kord on ka nii, et tuleb küll nii-öelda vastuvõtule ja testimisele, et ütleb, et aga ma seal juba andsin, küsige sealt, siis ühesõnaga hetkel praegu sellist infot, et meil kahepoolset nii-öelda infovahetust hetkel ei ole välja arvatud nüüd need pilootprojektid, millest Neemega rääkis. Ja geneetiliste testide rakendused, et geneetilised testid nagu absoluutselt kõik teised testid, et testitakse ikkagi nii-öelda patsiente. Meie nii-öelda vastupidiselt mingisugustele arvamustele, me ei tegele tiluliluga, me ei tee, et kes jookseb kõrgemale või kes hüppab kõrgemale või kellele sobib hoopiski pikama jooks, et selliseid või elustiiliteste või kuidas paremini kõhnuda, neid me ei tee, et me teeme ikkagi konkreetseid patsiente, keda on siis raviarstid nii-öelda suunanud ja põhiosa ikkagi testidest tuleb meie enda geneetikute vastuvõttudest,
osakonnad on nii Tartus kui Tallinnas, DNA testid tulevad kõik Tartusse kokku. Ja nii-öelda elu või need meditsiinivaldkonnad, kus need testid tulevad, on absoluutselt väga laiad. Võib-olla esile tõstaksin ainult onkoloogilisi teste, sest et selle 10-11 aasta jooksul on nende testide arv väga palju tõusnud. Kõige rohkem, kui me mõtleme, kas harvadest geneetilistest haigustest või neuroloogilistest või lihashaigustest. Ja onkoloogilistest testidest me teeme nii-öelda päriliku vähiga patsiente. Määrame neid muutusi, kui me oleme leidnud ka pereliikmetel või siis ka, et me testime tegelikult tuumorikudet. Et see on oluline näiteks kopsuvähi ajukasvajate puhul just sel juhul, et missugune on, see on oluline ühesõnaga ravivalikul, teatud ravimite puhul. Loomulikult me testime siis pereliikmeid harvade geneetiliste haiguste puhul just ka vanemaid kindlasti ja anname riski perekonnas ja kui alati rõhutatakse, et me leiame üles need, kellel siis ka muutus on ja siis me saame varakult hakata tegutsema, aga tegelikult on väga suur osa, et pooled neist tavaliselt ei kanna mingit muutust ja sellega me testimisega võtame tegelikult maha selle ärevuse, et nad on kandjad ja neil võib haigus tulla, et see on mõlemat pidi. Loomulikult on ka väga suur osa ja väga tähtis osa on sünnieelsel diagnostikal ja siin ma ütlen jällegi, et me testime ainult neid, kellel peres on juba varaselt tuvastatud mingi muutuse koopia, et on pöördutud ka meie juurde, et me tahame saada tervet last ja tehke mul kõik geneetilised testid, mida on võimalik, et sellele provokatsioonile me ka nii-öelda ei allu ja mingeid teste, sest me ei suuda teha ühtegi sellist testi, mis ütleks ja kindlustaks, et jah, te saate nüüd teresti terve lapse, ühtegi paha asja teil nii-öelda ei ole võimalik. Ja kui räägida nüüd DNA testide arengust, siis kuskil paar 30 aastat tagasi, siis võiks ütelda, et meil olid suhteliselt lihtsad testid, et see oli nagu üks õngega kala püüdmine, et nii nagu doktor Katrin Krospaju kirjeldas, et arst mõtles hästi hoolikalt läbi ja pakkus välja geeni, mida võiks uurida ja kui see ei sobinud, siis võeti järgmine geen ja järgmine geen, et nii nagu kuulmislanguse puhul me teame, et jah, kaks põhimutatsioonis on Eestis hästi sagedased, 1.22 ja 1.17, et kindlasti te siin kuulajatagi hulgas on kindlasti neid muutuste kandjaid olemas. Kui me neid ei leidnud, siis me läksime kogugeeni sekvineerimisele või siis ka nii-öelda järjest kõigile terve sellele reale, mis siin on, et järjest hakkame siis testima. Või siis on ka sellised lihtsad testid, kus me määrame ühte konkreetset muutust, mis siin oli ka, et trombofiile geneetilised markerid, faktor 5 Leideni mutatsioon ja protrombiini geenimutatsioon või siis ka hästi meil populaarne test täiskasvanutüüpi hüpolaktaasia nii-öelda määramine. Ja miks need nagu olulised on selle trombofiile faktorite määramine on, et mõlemad on autosom dominantse pärilikusega. Me ei määra neid jällegi lihtsalt üldpopulatsioonis, vaid ikkagi, kui patsiendid tulevad kaebustega või sattunud kusagile haiglasse kaebustega, venoosne tromboos, kopsuarteri trombembolia, korduvad spontaansed abordid või insuldid noores eas või lapseeas. Me teame, et üldpopulatsioonis on ka neid kandjaid umbes 3%, see tähendab 1/30 kannab kas ühte või teist muutust. Ja minu arvates siiski on, et kui neil see nii-öelda sündmus, mingisugune halb sündmus on juba juhtunud, et siiski me võiksime siis neid testida ja on teada, et nendel mutatsioonide kandjatel on siis süvaveni tromboosi suhtelise riski tõus on suhteliselt oluline. Et ka nendel puhkudel, kui juba peres on teada, et siis tegelikult võiks määrata ka siiski pereliikmetel, sest riskisituatsioonides oleks võimalik neile patsientidele rakendada profilaktilist ravi. Riskisituatsioonid nagu operatsioonid või immobilisatsioon või raseduse aegselt, et me siiski suudame mingil määral nii-öelda mõjutada seda haiguse kulgu. Samamoodi hüpolaktaasia. Kõhuvalu on vist üks selline sagedasemend kaebusi, millega pöördutakse kas perearsti või eriarsti poole. Ja üheks põhjuseks, ma muidugi ei ütle, et kaugelt, see on mingi väike osa, aga üheks põhjuseks võib olla ka see tõesti, et tal on täiskasvanud tüüpi laktoositalumatus. Meil on teada see konkreetne punktmutatsioon, kust C-nukleotiid on asendanud T-ks ja selle tõttu
Seekord on küll vastupidi, et evolutsiooni käigus me peale viiendat eluaastat kaotasime nii-öelda võime seda piima juua, sest et vastasel korral ema oleks väga ära kurnatud. Aga kui arenes karjakasvatus, siis tegelikult said eelise need inimesed, kellel oli see muutus tekkinud ja nad said juua piima näiteks lehmapiimaga hiljem kui viies eluaasta. Ja seetõttu on see nagu tagurpidine mutatsioon, nii-öelda kasulik, et tee genotüüp on laktoosi taluv ja see, mis algselt on laktoosi talumatusega ja neid on Eestis umbes 28%. Ja need mõlemad või need, kõik need kolm muutust, neid tõesti testitakse väga sageli, kusagil 500 patsiendi hulga juures aastas ja hüpolaktaasia testimine oli tõesti 2017. aastal üle kümnendiku meie testidest moodustasidki hüpolaktaasia testid. Ma küll ei ütle, et hüpolaktaasiat peaks ainult selle testiga tegema, sest et ma arvan, et tegelikult on ka nii-öelda välistava dieediga on võimalik seda aru saada, kui sul ikkagi piimasuhkru talumatus esineb. Aga loomulikult ei, noh, nii-öelda ei rahulda inimesi see, et kui me nii-öelda neid geene ja mutatsioone ühekaupa testime, et oli teatud metoodikate arengutega oli siis võimalik võtta kasutusel väiksemad geenipaneelid, et võiks siis ütelda juba, et kalur soetas endale võrgu ja saab korraga rohkem kalu või rohkem geene, saame korraga uurida. Ja on väga palju ka geene või väga palju nii-öelda teatud tüüpi haigusi, mida saab siis nii-öelda ühte panna, epilepsia või kardiomyopaatia või lihashaigused. Räägin ka onkoloogiast, just tänu sellele, et see on 10 aasta jooksul väga, väga, väga palju rohkem tõusnud kui teised, ütleme, valdkonnad. Ja NGS-metoodika nimetus on ka läbi käinud ja see on siis tegelikult ongi uue põlvkonna sekvideerimine ehk tänu IT-tehnoloogia arvutite arengule oli siis võimalik paljude geenide massiivne paralleelne sekvineerimine ja ka see andmeanalüüs sai võimalikuks. Kusagil umbes 10 aastat tagasi. Meil oli see umbes aastast 2014-15, kui me hakkasime seda tegema ja praegu on meie laboris kasutusel kaks paneeli. Üks on 94 geenipaneel, mida me kasutame põhiliselt rinna- ja munasärjavähi ja ka soolevähi korral. Ja siis on ka hematoloogiliste kasvajate, somaatiliste mutatsioonide paneel, kus on siis 54 geeni saab paralleelselt analüüsida. Ja siin on küll nii-öelda korduse moment, aga üldpopulatsioonis, et miks me seda ikkagi teeme, miks me loeme, et see rinnavähki patsiente ja nende peresid võiks nii-öelda testida, on see, et üldpopulatsioonis on rinnavähirisk umbes 11%, munasärjavähirisk 1-2%, aga kui on meil olemas kas siis BRCA1 mutatsiooni kandja, siis see tõuseb oluliselt 85-ni, BRCA2 korral 50-ni ja munasärjavähk samamoodi tõuseb oluliselt. Nii et ka kui nendel naistel, kellel juba rinnavähk olemas on, siis on tegelikult teada, et kui on see mutatsioon, siis neil tõuseb munasärjavähi nii-öelda uue sündmuse risk samamoodi. Need näidustused olid siin juba korra ees, nii et selles slaidis me saame õnneks üle minna, et meie ka järgime sellest, mis on käsitlusühend ülikooli kliinikumis, mis juba 2016. aastal vastu võeti ja nüüd on teda järjest täiendatud. Ja näitan ka seda, et tõesti siin kui vaadata siis värvide järgi, et need metoodikad, mis on erinevad värvid, on erinevad metoodikad, et on hoopis teised siin kuni 2014. aastani ja kui me hakkasime võtma kasutusele selle 94 geeni paneeli, siis nüüd viimasel 4 aastal on hoopis nii-öelda teised värvid. Aga esimene suurem tõus, mis siis 2012. ja 2013. aasta vahel juhtus, oli tänu sellele, et Angelina Jolie avalikustas oma Time'i ajakirjas selle, et tema lõikas, et tema on BRCA-mutatsiooni kandja ja lasi oma rinnad ära opereerida ja selle peale tõusis meil kohe nii-öelda testimine poole võrra. Ja teine suurem tõus ongi siis sellest, et kui me võtsime selle 94 geeni paneeli kasutusele, et siis see tõus on olnud märkimisväärne, see oli kohe siis 250 peale ja praeguseks eelmisel aastal oli siis üle 616 patsienti, kes selle metoodikaga testiti. Mulle ei olnud siin küll praegu nüüd pandud, aga küsis Neeme minu käest, et mis on see testimise efektiivsus, siis kõige rohkem me leiame ikka nendel patsientidel,
kes on põdenud nii rinna- kui munasarjavähki, nendel on üle 30%, me leiame BRCA1-2 mutatsioone. Siis nendel järgmisene grupp on munasarjavähid, kellel me leiame, see on ka kusagil alla 22% juures ja rinnavähkidel me leiame umbes 15% saadetud rinnavähkidest, leiame me siis mutatsioonid ülesse. Ja siit ka on üks sugupuu, et kui inimene teab, et tema viiel lähisugulasel on olnud rinna- või munasarjavähk, temal veel ei ole, aga kui tal tehti ka ja leiti, et tal on BRCA-mutatsioon, siis on minu meelest täiesti näidustatud see, et tehakse ka temale, et ta otsustas, et ta teostab munasarja eemaldamise, mitte ei oota, millal ta saab munasarjavähki. Ja teine, et kui on üteldud, et geneetiline testimine põhjustab ainult ärevust, siis tegelikult, kui sul on 6 soolevähiga nii-öelda suguvõsa liiget, siis ma arvan, et sa oled piisavalt ärev. Need 2 inimest käisid korduvatel koloskoopiatel ja pärast seda, kui nad olid ära testitud, siis nad võisid selle nii-öelda testimise või, ja selgus, et neil ei olnud mutatsiooni, siis ma arvan, et nende ärevustase ikka oluliselt langes ja enam koloskoopiatele minema ei pea. Ja loomulikult ka nii-öelda väga väikesed paneelid ei rahulda, ikkagi minnakse suurematele laevadele ja suuremate ja võimsamate võrkudega minnakse püüdma, et ka meie kasutame suuri geenipaneele, on siis 6700 geeni ehk DSO paneel, Eestis on kasutuses 2015. aastast, on ka siis eksoomi sekvineerimine ja genoomi sekvineerimine, et kuna sellest juba oli juttu, siis ma tegelikult meenutan, et eksoom moodustab ainult 1%, eksoom ehk siis kõikide geenide kodeerivate alade järjestus moodustavad ainult 1% kogu genoomist ja muu osa meil veel tegelikult väga palju on meil teadmata. See DSO paneel on siis umbes 86 000 eksonit, on siis pärilikud mutatsioonid, mida määrame 24 patsienti korraga, minimaalselt kui veretuubi ja tuubi viiakse käest kätte, võtab ta aega 10 tööpäeva, aga tavaliselt meil on järjekord sellele analüüse, et kusagil 2-3 kuud võtab aega. Praeguseks on analüüsitud umbes 2500 patsienti, eelmisel aastal oli ta kõige populaarsem analüüs, nii-öelda kõige rohkem tellitud ja 845 patsienti oli tehtud. Ja sellest suurest paneelist on siis moodustatud hästi palju alampaneele, kus võib olla väga erineval arvul geene, näiteks vammi või siis vaimse arengu peetusega paneel, seal on 1700 geeni, aga 2 päeva tagasi tegime ka kardioloogide soovil juurde paneeli, mis määraks hüperkolesteroleemiat ja seal on ainult 4 geeni. Ja veel üks ka haigusjuht, et kui siin ka kirjanduses avaldati arvamust, et võib-olla peaksid inimesed lihtsalt käima spordisaalis ja elama õnnelikult, siis mõnel juhul see päris nii ei ole, et 46-aastane naine, kes peale rasket treeningut sai äkkilise tugeva peavalu ja eluanamne siis enne terviseprobleeme pole olnud, on tegelenud aktiivselt spordiga, kuigi nii-öelda selgus küll anamneesi võtmisele, et ema ja tädi on surnud ajuhemorraagia ja aorti dissekatsiooni järgi. Ta pöördus EMO-sse, seal esialgu uuringutel midagi ei selgunud, sai diagnoosiks aurata migreeni. 26. järgmisel päeva pöördus uuesti EMO-sse, siis tehti veel rohkem uuringuid ja siis selgus ka, et on MRT-s karotiidkavernoosne fistul. Ja siis oli seal nii-öelda päris palju tegutsemist ja prooviti seda fistulit sulgeda, aga ei õnnestunud ja 8 päeva pärast ta ikkagi suri. Õnneks võeti küll sellest patsiendist proovid, nii et me seda säilitasime ja 2 aasta pärast umbes tuleb geneetiku vastuvõtule patsiendi tütar, kellel oli samamoodi kaebuseks migreenid koos oksendamisega, siis teostati geenianalüüs ema materjalist ja leitakse siis üles muutus, mis sobib molekulaarse diagnoosiga, et on autosoom dominantne Ehlers-Danlosi sündroom ja vaskulaarne tüüp. Ja kui vaadata nüüd seda suguvõsa anamneesi, siis vähemasti nendele selle patsiendi 2 tütrele sai tehtud ka see analüüs. See on doktor Kairit Joosti perekond tegelikult algselt konsulteeritud. Ja saab tegelikult sellele tütrele ütelda, et võib-olla temal ei sobiks kontakt spordialad, võib-olla ta peaks käima tihedamini kardioloogi juures ja võib-olla ei juhtuks neid äkilisi, et äkilise peavalu või äkilise valu korral ta peaks pöörduma EMO-sse. Diagnostiline saagis ka nende suurte geenipaneelide korral, et me ei saa seda
nii-öelda 100% kätte ikkagi, et meile jääb kusagil 26% või 30% juurde. Ka kogu eksoomi sekvineerimisel doktor Vajusalu andmetel on meil umbes 30% juures see saagis. Aga meie ka ütleme, et me üldiselt raporteerime raviarstidele vaid patogeenseid, kas tõenäoselt või kindlalt patogeenseid neid muutuseid. Et kokkuvõtteks, et geneetilised testid saavad abiks olla kõigis meditsiinivaldkondades. Kindlasti nii nagu siin eelnevadki kõnelejad on ütlenud radioloogid, et see on diagnostika on meeskonna töö ja raviarsti poolt õige saatekiri, õige materjal ja saatekirja hea täitmine tagab selle, et järgnevad laborandid, bioinformaatikud, laborispetsialistid, geneetikud saavad nii-öelda õige diagnoosini jõuda. Ja seda, et pole olemas ideaalsed metoodikad, mis tuvastaks kõik muutused, et kas see suured võrgud, suured NGS-paneelid ei filtreeri välja kõike. Kõike me ka ei tea veel lihtsalt, sest see võib asuda väljaspool uuritud piirkonda või siis kõik geenid pole teada. Ja loomulikult ei saa unustada ka geneetika ja keskkonna omavahelist seost, nii nagu siin kenal pildil korallrahul, et väga palju sõltub keskkonnatingimustest, kuidas see korallrahu õitseb selleks, et kalad saaksid kenasti seal elada. Et kui midagi keskkonnatingimustes juhtub, hävineb kõik. Tänan kõiki kuulajaid, kes veel on jäänud, aitäh. Ja oma kalleid kolleege. Sulle ka väike meile, selle hea ülevaatest. Nii, kas mul, meil on küll juba, oodatakse vaikselt ürituse lõpetamise lõpusõnad võimalust, aga ma paluks hetkeks korraks siia meie lektorid ette, et saate küsida küsimusi. Kas on saali poolt mingisuguseid küsimusi? Küsima, kui on. Mina tegin enda jaoks ühe järelduse, et kui oli küsimus, et kas tohib tervele inimesele edastada ebaselget informatsiooni, et siis mulle tundub, et me ikkagi peame leppima, et see ebakindlus ja ebaselgus on hetkel ikkagi väga suures osas olemas. Võib-olla see eetiline küsimus on lihtsalt, et kas eristab seda, lihtsalt see, et kas inimene ise tuleb seda küsimust küsima või siis pöördutakse olemasoleva info alusel tema poole. Aga no kindlasti on sellel teemal võimalik läbi rääkida. Et võib-olla meie sessioon julgustas rohkem testima kui päeva esimese poole diskussioon, kes ütles, et me teeme üle diagnostikat ja kõike ja tundus, et nagu seda üle diagnostikat on kohutavalt palju, siis me ei ütle, et geneetilisi testi üksikutel juhtudel ei võiks olla, et võib-olla on tehtud üle diagnostikat, aga samas on väga palju juhte, kus asjad on leidnud lahenduse, kus pereliikmed on ikkagi saanud oma ärevust maandada, et neil ei ole seda muutust või siis ka, et ta saab jälgimisprogrammi alla ja me saame seda inimest võib-olla aidata varem kui lihtsalt neljanda staadiumi vähiga. Ja me hetkel ei julgusta kuskilt otsast tellima või tegema mingisuguseidki sellised heaoluga seotud teste. Et ja, mingid toidu, talumatused, sporditestid, et nende ennustusväärtust ikka hetkel väga oluliseks ei peeta. Aga nüüd me vist ei anda selle austava lõpusõna ülesande Jaan Süttile. Aitäh, Neeme. Aitäh teile, et vastu pidasite. Eesti arstide päevad on selleks aastaks otsa saanud. Siit on kuulda. Minu arvates läksid need suurepäraselt korda. Kaks päeva täis väga huvitavaid loenguid ja arutelusid. Ma enne kui teid minema lasen, pean tänama meie korraldajaid, kes selle ürituse nii-öelda kordamineku eest vastutasid. Meie korraldusmeeskond, kes on päris suur tegelikult ja eraldi tahan tänada ka meie vabatahtlike arstiüliõpilasi, kes siin olid abiks toimetamas. Tänan ka kõiki erialaseltse ja ettekandjaid, kes pingutasid selle konverentsi sisu pärast ja ega lõpetuseks muud ei olegi kui turvalist koduteed ja kohtume järgmisel aastal. Aitäh!